Dewch efo fi I gynhadledd blynyddol yr AEA. Dwi'n meddwl un o'r pethau gorau am gael fod yn Prentis yn y Gwasanaethau Etholiadol wedi cael cyfleoedd fel hyn. Mis dwytha, es I lawr I Birmingham I fynychu cynhadledd blynyddol yr AEA ar gyfer arbenigwyr yn y maes etholiadau. Ar ôl cyrraedd ar y tren, nath ni cofrestru bod ni wedi cyrraedd, a wedyn nath ni gyfarfod efo gweddill y staff o Gogledd Cymru. Athon ni syth wedyn I wrando ar sawl unigolyn yn siarad am faterion yn y maes. Oedd yn bleser gael clywed be oedd pobl arall yn neud mewn cynghorau eraill a pa fath o brofiadau oedden nhw wedi cael. A dwi'n meddwl oedd cael clywed y syniadau yma a cael y gwybodaeth o'r sgyrsiau yma yn bwysig iawn, yn enwedig o flaen llaw yr etholiad y Senedd ym mis Mai. Ond hefyd, ar ôl fynychu ddigon o weithdai a chymryd rhan mewn ddigon o sgyrsiau, ond o ddigon o hwyl I gael gyda'r nos. Dwi'n meddwl y peth gorau am gael fynd i'r gynhadledd ydy cymdeithasu efo staff ar draws y wlad, a dwi bob tro'n cael digon o groeso yna fel Prentis yn y maes etholiadau. Wedyn tuag diwedd y gynhadledd gafon ni fynd i'r annual dinner, lle oedd y bwyd yn ffantastig a gafon ni ddigon o gymdeithasu eto. Ond ar bingo, raffle a disgo ymlaen a gafon ni ddigon o hwyl. Wedyn ar un diwrnod ola gafon ni fynd o gwmpas y stondina a chysgu chydig fwy o freebies. A wedyn oedd hi'n amser dod adra. Nes I fwynhau'n ofnadwy a dwi'n edrych ymlaen I gael fynd eto blwyddyn nesaf.